Puilano bisda pati prasarano belaino hamba yafaro tini ang jagao thaise thani koksanan bagi ma faifrika tamuni bagi hingangke tini belaino kha dukho nangmani hayakaba tumkhlamani te thamsi bai tini ma phaika tamuni bagi hingangke tini sungte tamo hinai politics ni digiti tena siglia tini engka sung thansa hayakaba sin bubagrano hanya sitra khok samani je Amit Deborma hini kaisamung Murabari Amchaini Lewang Bazar belaino khok sitra saka sin bubagrani bagai belaino tamung chaya hayakaba lai saisika abun bagi belaino kosto nangka hayakaba muktri klanya nangka tini tamuni bagi hingka hingke tini nung ti prasangai nung tini sin o hani Maharaj hayaka bubagrano nung tini oma haike hamya sitra seleng tei kubangma besri kogro samani bagai belaino dukhote kosto nangjak kintu nung Amit Deborma nono sanani musungo nung sana sekang nung tamo kogno je saka nung bahaike bubagrano sinyangai nung bubagrano asik hamya sitra kok sawi mangka khoglai tini nung bubagrano musuk se hini nung bahaike sai mangka nung o hasakani borogde nung tiprasare na tiprasaya nono omo sanani musungo Amit Deborma nini nogo nini munai haika bai nini ma nini gustigo tongna buri borok nung tini o buri ni bagai tini nung khok hamya sawai nung tini bubagrana om haike samani bagai nung nang sanani musung Amit Deborma nung boro thangnai nung boro tongnai sade tini politics ni angle ti tini kebo naisigya tini thancha tiprasa tini sin bubagrano o hamya kok samani o seleng kok samani bagai nang warning dina musungo nung jodi saus tong hangangke nung phayei ang be malai kok saphai di Amit Deborma nung boro tongnai nung tini je bubagrani bagai omahai hamya samani bagai nung tini boro tongnai sadi nung bahai ke asuk kusung raja hayakaba sini raja sini banchiri nai sini dofani bagi samung khainai sini 186 raja sai thangnai sini tiprasani agini sini bobishot hayakeba tabukbo sini bagi wanchogoi samung khai tongnai sini ha bubagrana nung bahaike tini oma haike sarakha nung party jespan khaidi singoma nanya thangya nung dormo jespan khaidi singoma nanya thangya nung tiprasang thung nung tiprasayala jespan nung thung nung tiprasana ta hamjagde nung kebono ta hamjagde singoboni kunu nono ker khaya nung tini bahaike sini raja hayakeba sini bubagra bono nung bahaike khok hamya sawi mangka aboni bagai Amit Deborma nung koidin khari tongnai sade sung khanaka nung khari tongo hinei phiaba o tiprasa bisdapa tiprasa nono phiogla Amit Deborma nung amo kaisa kaham ke mutunaragde o tirpra hastewo nung o Murabari Amchai tongmawo amo jotto sin bubagrani naimung hayakaba sin bubagra agini sini tongui thangma hayakaba samung khaithon bagino nung tini o jaga tongui ma tongo hayake nung tini o tirpra hastewo nung buni borokbai buni dofhabai suklukjak tongkhamu nung amo wanchuguina hadi phiaba Amit Deborma kaham kereng nung thanglak haise nono kubangma borokno nini selenggai nono naslewei kubangma borok tongkha nung obno return khaye nung bubagrana map sanin hayangangke nono sung phioglak chino tiprasa dofa nono phioglak saka tongnai bogoban nono nasigi tongo Amit Deborma nung boro thangnai nono tini o
비디오니 비싱기 사나니 무슨고 능 저리는 눅떡 한게 어밋 데버마 능 까함 떡나니 무슨 간간게 능 다디 어버너 러샤웨이 능 커마 사니나 하리 하야게 능 벨라이노